aux belles que j'ai connues, craintif et le cœur battant. André Chanson de l'Académie française écrivait qu'Yves Gandon était non seulement un poète masqué, mais un vrai poète secret en même temps qu'un poète classique. Peu de ses recueils de poèmes sont connus, et pratiquement peu, très peu, du grand public. Son premier recueil, Ventre de Guignol, est paru en 1922 et a été suivi en 1936 du Blason de la mélancolie, qui est tout un art poétique en lui-même et toute une définition de ce qu'il était. Quelques mots d'un critique étrange, confidence, murmure, secret, bruit d'ailes, tracasserie de la solitude, nostalgie voilée, ombre, pochade d'amour, regret, confession d'après-nature, raccourci, malice, abeille, clairon, chuchotement, tout ce qui se dégage de ces poèmes, de cette invisible saison, pour se grouper en une musicalité savante et discrète, appartiennent corps et âme à la poésie. Qui a bien pu dire cela en 1936 pour Blason de la mélancolie? Eh bien, je crois que l'accumulation des épithètes, la forme de la phrase en cascade, peut nous amener vers le piéton de Paris, vers Léon-Paul Fargue. Oui, c'est ce que pensait Léon-Paul Fargue d'Yves Gandon. Et c'est un brevet qui a eu le mérite d'être décerné déjà il y a très longtemps et qui colle fort bien à la poésie d'Yves Gandon. Pour reprendre les mots d'André Chanson de l'Académie française, le meilleur de la poésie se trouve peut-être dans le Pavillon des délices regrettés, qui est un ouvrage qui a paru faussement traduit du chinois en 1942 et qui constitue une série de poèmes en prose avec des poèmes tout courts qui sont intercalés dedans, des poèmes de perles limpides suivis de la terrasse des désespoirs. On dirait en quelque sorte que masqué déjà comme poète, en mettant un surmasque sur le sien, il arrivait plus facilement à être lui-même et, ce que certains ont pu appeler ces chinoiseries, sans qu'il y ait le moindre sens péjoratif, ces chinoiseries exquises révèlent en réalité le vrai Yves Gandon, aussi bien que des œuvres infiniment plus directes. Aux belles que j'ai connues, craintif et le cœur battant, qu'êtes-vous donc devenu? Et vous aimerai-je
autant. Avez-vous gardé vos armes, ces yeux d'ombre ou de ciel clair, avec leurs menteuses larmes? Avez-vous gardé la chair de poivre et de mangue, la chair du trouble des seins, la douce saveur de la langue, la chair ferme d'un doux sein, la chair joyeuse et sereine, la chair d'amande et de feu, notre serve et notre reine, et qui fait oublier Dieu. Ô belle que j'ai connue, craintif et le cœur attend, qu'êtes-vous donc devenue? Et vous aimerai-je tant? Avez-vous, mon Dieu, que dis-je, 10 ou 20 ans ont passé? Comment et par quel prodige ne serait le corps blessé? Hommes, elles avaient ton âge, ravale ton dur sanglot, et regarde-toi dans l'eau, tu riras de ton image. Belle des jeunes années, vous n'êtes plus dans le soir qu'un souvenir de fleurs fanées. Mieux ne vaut pas vous revoir. Ô belle que j'ai connue, craintif et le cœur battant, vous aurais-je reconnu il y a tellement longtemps?